Hawwe-di-hawwe un schee, dass du widder do sats zu The Forest. Wieso grad mei zwoite Tast net geht. Jetzt. So. Schauen mer mal, schauen mer mal. Es is, glaab ich, schun ziemlich Ende des Tages, wie mir des so richtig anschaut. Weiß gar nimmer, is des jetzt des, wo mer letztes Mal aufgehört haben? Schun widder so lang her. Schun widder e ganz Wochenende dazwischen. So. Hopp. Bin mal gspannt. Haben mer eigentlich noch kee neier Knochen? Was is dann des do unten? Upgraded Rock. Ja, den braucht mer unbedingt. Do stehen widder e paar Ding. Dann müssen mer noch widder e bissel do des Holz weg, dass do keiner uffkommt. Wenn einer kommt, dann hauen mer ab. Unsere alte Strategie. Mer haben jetzt sowieso e paar Sekunden bis dahin und dann geht's ab. So. Des is immer des Scheenste an der ganzen Folge. Jeden Tag e bissel Holz mache und dann schauen mer mal, was mer so als nächstes machen. Ich möcht gern mal so e bissel Location-Wechsel mache. Jetzt hab ich grad gemeint, do is was. So, okay. Aber die hörst eh immer, glaab ich, die alle gleich schun rumschreien anfangen. Bevor se überhaupt mal die sehen, schreien die schun rum. Do noch. Ah, do is nur einer. Gut. Is aa super. Was is gar nimmer? Is des jetzt schun der? Haben mer do letztes Mal schun erfahren? Do immer so e bissel Respekt davor. So, okay. Nehmen mer die drei do nochmal noch weg. Schaut noch gut aus. Hier noch weg. Ja, des war e kleiner. E kleiner Baum war des. E kleiner. Also man sieht, wie viel Zeit, dass ich am Wochenende gehabt hab, dass ich irgendwas vorbereitet. Darum müssen mer's jetzt zusammen machen. Komm schon. Wo is eigentlich unser Wagen? Oh, der steht do hinten. Ja, do gehen mer jetzt mal net hin. Do haben mer noch einen. Dafür können mer irgendwann mal die ganze Mauer auf einmal fertig machen. Weiß gar net, wie viel überhaupt Ding. Müssen mer mal sehen, wie viel do einigängen. Ich weiß des selber net. Aber ich hoff, dass genug einigängen. Wenn mer dann die Mauer mal haben, dann können mer schee do Fallen bauen für die fetten Mutanten und sonst was. Ich find's irgendwie schad, dass der Mutant net drin steht bei uns. Ich find des schun e bissel schad. Hätt den schun gern drin stehen gehabt, dann hätt mer nämlich aa gewusst, was mer so dagegen bauen müssen. Ich hab nämlich keine Ahnung. So, jetzt kommt dann aa widder mal e bissel was Neues. Da ja Banished aufgehört hat, kommt jetzt e neues Let's Play, des wo ich eigentlich schun länger machen wollt. Is widder so e Story-Game. Ja, widder. Also erste richtige Story-Game, was mer so spielen jetzt. Ich hab noch vor, dass mer mal Elder Scrolls 4 spielen und Skyrim. Aber Skyrim hab ich leider noch net. Ja, ich weiß schon, Skyrim zu der Zeit noch net haben. Aber bei mir is es ein bissel schwierig immer. Weil ich hab zuvor, bevor ich YouTube angefangen hab, hab ich net wirklich, also ich hab eigentlich so auch fast keine Zeit, dass ich die Ding, dass ich jetzt sag, ja, ich spiel jetzt einfach mal 4 Stunden Skyrim. Da is jetzt net so, ob du, wenn du jetzt mal sagst, ja, ich spiel jetzt mal 2 Stunden. Aber da brauchst gar net anfangen. Es werden dann sowieso wieder längere Folgen. Und durch das, dass es dann längere Folgen werden, musst du ja viel länger aufnehmen. Und deswegen dauert das dann immer ein bissel. Das is immer ein bissel blöd. Kann man schnell. Dann können wir wieder bup, bup, bup machen. Dann haben wir wieder Vollgas. Müssen wir uns net die süßen Sachen reinstopfen. So. Jetzt haben wir, glaub ich, zwei Dinger voll gemacht. Na, sogar drei, hey, schon fast. Alter. Wir haben jetzt fast drei Dinger voll gemacht. Ich glaub, wir haben zwei Wecker für die, dass die das mitkriegen. Das wär ganz cool. Und dann nämlich das auch noch wegmachen. Ich hab immer so Angst, dass auf einmal die Fetten daherkommen. Ich geb mal so einen Fetten, dass ich den selber so steuern kann. Wisst ihr, wie man? Weil die können ja so einen Baum einfach so auf einen Schlag so umhauen. Wenn sie Bock haben. Das wär mal geil. Einfach so mal so, ja, ich tu jetzt einfach mal den Ding da umhauen. Oder so einem so befehlen, na, bau jetzt den, tu jetzt mal den Baum anhauen. Ich muss mir grad so denken, ich glaub, wir haben erst da hinten irgendwo unsere Mauer. Ich hoff jetzt einfach, dass keiner kommt. Einfach hoffen. Ja. Und ich find's irgendwie ganz lustig, wie auf einmal so der Pokémon Go Hype so ein bissel vorbei is. Ich mein, eigentlich bloß noch die Übersuchtis da. Ich kann auch verstehen, dass viele nimmer spielen. Ja, wenn du sagst, du lebst jetzt irgendwo, da wo irgendwie, wie sagst du, eigentlich nie was spawnt, dann kannst du gleich vergessen. Ja, habe die Ehre, da muss ich gleich mal was her da. Ja, komm. Mal er wieder mit seinen Molotovs. Ist das der Molotow-Guy? Oder ist das der normale? Der mal schnell den da machen. Und tschüss. Jetzt weg, gell? Jetzt zündst du an, an. Dann hauen sie gleich ab. Ah, da is er. Da. Ah, da is der andere. Tschüss. Pfiat di beim Rundumgeh. Ja, widder den her. Wollt eigentlich Combine mache, aber okay. Jetzt is er widder do, schau hi. Wait for it. No, no, no. No, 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 no. Was tut er denn schun widder, de Bub? Jetzt sin mer schun widder so weit, gell? Bis es endlich hi. Danke. Möchtest du mir doch ernsthaft sagen, ich kann auf einmal jetzt ein Feuer? Really? Muss ma, glaab ich, nochmal draufhauen, oder? Hey, hey. Rechtsklick, Rechtsklick. Ja, müsse ma nochmal. Immer wechseln. Ja, mal ein paar Stämme weggetragen dabei. Dass ma was zum Tun haben. Schön is, die kommen immer genau dann, wenn ma nimmer mit einer rechnet. Immer so ein schöner Überraschungsmoment. Dim, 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 di, di, di. Din, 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 din. Dann haben wir die alle da oben. Wo is er jetzt? Da is er. Eins, zwei, drei. Ah, ich kann keinen mehr aufnehmen. Hey. Geh. Geh. Dann wieder genauso weit wie zuvor. Normal. Ja, jetzt haben wir wieder genau drei. Oh ja. Dann mal so machen. Das Gefühl hier an. Aber ich seh keinen. Das is grad mein Problem eher. Ich hör die ganze Zeit irgendwen, aber da is keiner. So, die da noch. So, jetzt komm. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Da waren auch noch, ey. Das müssen jetzt aber vorerst mal die letzten sein, oder? Da drun link kann ich mich erinnern. Das sind jetzt die letzten. Gott sei Dank. Is schon widder übelst viel eigentlich, was man so sieht. So. Muss man jetzt nochmal pennen gehen mit dem, dass er wieder ausgeruht ist. Jetzt haben wir schon ganz schön viel Holz da hier. Ist schon brutal. Ich möcht gar nicht wissen, was man damit alles bauen kann, wenn man so viel Zeig da rumstehen hat. Da ziehen wir jetzt dann noch kurz durch. Und dann sehen wir mal, ob wir dann, Ding. Weil mit dem jetzt, was wir haben, unsere Mauer fertig machen könnten. Wenn wir die hernehmen daten. So, jetzt gehen wir schnell ins Bett. Tun wir da mal das Licht ausmachen. Ja, tu die Energie ein bissel sparen. Bist ja nimmer so fit, gell? Waschen müssen wir uns auch. Müssen wir kurz ins Becken gehen. Essen müssen wir. Manchmal frag ich mich, was das für ein Viech ist, das, was so komisch schreit. So. Jetzt haben wir das. Dann gehen wir trinken. Bissel essen. Und drinnen müsst halt was Festes zum Essen sein. Tun wir da mal kurz Feuer machen. Jawohl, so. Dann haben wir Sleepy machen. Sleepy Mamipi. Und dann schauen wir mal da weiter. Hui. Boah, das schaut so. Dann schon wieder zwei Baum nachgewachsen, das gibt's ja nicht. Das schwör ich ja gar nicht, dass wir da mal nicht hingehen und Bäume fällen. Oha. Also da haben wir jetzt so ziemlich. Wir rechnen jetzt mal nur die ganzen Feuer. Sieben, acht, neun, 10, 11, 12, 13. 13, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 mal 13. 130. Ja, dann nicht ganz gelangen. Aber für den Großteil hat's gelangen. Ich glaub, wenn alle voll haben, dann hat's schon gelangen. Dann haben wir den Baum da noch schnell weggehakt. Und jetzt, wo's natürlich übelst laut wird durch den scheiß Regen. Oh, und jetzt wieder nimmer. Gut. Das Spiel weiß auch nicht, was mich. Ich weiß bloß, einmal haben wir mit einem Baum ein Tier erschlagen. Das weiß ich noch. Aber das ist eine andere Geschichte. So, dann gehen wir wieder um. Die wir noch ein bissel Beeren aufsammeln. Dass wir die mal weiterkriegen. Und dann schauen wir weiter. Bim, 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 bim. Equip. Für das, dass wir jetzt schon so viel eingesammelt haben, gell? Haben wir erst so wenig Beeren gekriegt. Mann, Seeds. Haben mer jetzt zwo Seeds kriegt. Das is jo schun e bissel lächerlich. Was haben mer do vorn? Haben mer Aloe Vera und so, gell? Muss mer, glaab ich, emol einsammeln. Dann dun mer halt widder Cornflower verbrauchen. Okay. Mer kann maximal fünf von dene haben. Wo is jetzt das? So, Federn. Federn. So was hätt ich in echt aa gern. So en Baum do, wo lauter Vogelhäuser dran sin, das wär schee. Ja gut, also, wenn's eich gefallen hat, lasst's e Abo do und mir sehn uns dann am Mittwoch widder bei The Forest oder bei was anderem auf meinem Channel. Ich freu mich, wenn's do seid. Und habt's noch en schönen Tag. Habediere.